zos li os ntuj. Sawv los, los dab pom ntxuag qhiav, dab pom ntxuag ntsev. Cov neeg no txom nyem tag npaum. Los mov ntse dej ntxuag qhiav. Ntxawm, Ntxawm, koj noj mov los? Koj tuaj los niam ntxawm Kawj. Los tsev na, los tsev nrog kuv noj mov. Es kuv tuaj qis koj lub thoob mus nyiag zaub na. Os, koj tuaj qis thoob los? Los mas, los tsev no los nrog kuv noj mov tso mas. Los, los, los. Noj mov mas tsis noj tab sis mas kuv nrog koj tham pem na. Koj puas muaj tog na? Tod na, koj pem muab koj. Ub, noj mov mas kuv tsis noj, kuv twb noj mov pem tsev los tab sis mas. Nrog kuv noj mas. Noj mas, nrog kuv noj mas. Qis na. Niam ntxawm Ntxawg, koj noj mov ntxuag qhiav xwb. Koj paub na, niam yau wb twb tsis muab qhiav noj thiab, wb tsuas noj mov ntxuag ntsev no. Ces twb yog kuv tseem muaj zog koj thiab mas kuv tseem muab qhiav noj ntxuag mov, koj twb tsis muaj mov, twb tsis muaj qhiav tseem noj ntsev xwb. Ces kuv noj, noj, noj. Tsis noj. Noj mas. Noj kiag mas txhob txaj muag. Koj thiab kuv tsis txhob txaj muag, koj tsis noj kiag. Ces niam hais noj li noj kuj noj mas. Koj tuaj qis kuv lub thoob mus yug zaub los? Koj tuaj ua vaj zaub koj tsis muaj thoob los? Kuv thoob puas. Rov qab koj thiab yog? Qab mas. Yog koj paub tias kuv tsis muaj tsis noj li, niam yau wb twb tsis muaj tsis noj, noj ntsev tau ib xyoos no qhiav twb tsis muaj noj thiab mas. Cas mus txom nyem tag npaum no li os niam ntxawm. Es niam ntxawm Vam Khwb, ib ntus ntawd neb twb mus ua hauj lwm tim thaj xij lob, ntu no neb tsis pais yog vim li cas? Niam ntxawm, laus thiab ces ntshe yus ntsws thiab cas mus ces lub qhab tsis tshua nyiam, tsis tau lub qhab li thiab tsis mus. Yus ntiav lawv ntau ces tsis tshua kam ntiav, yus ntiav lawv ntau ces poob peev ces tsis mus li. Qab yog niam ntxawm Vam Khwb yog xav txog thaum es mus thov lej tom Malaysia Hlwb mas mob siab yog zaum ntawd na, yog niag tsov tom hauv nab lej ntawd txhob ua liam liam ntawd mas wb raug lej mas tsam no tej niag qhiav no mas wb tsis ntsia li os. Ub, rov qab mus thov lej tom Malaysia Hlwb dua niam ntxawm Vam Ntxawg, koj xav cas? Koj puas mus? Rov qab mus dua yom. Mas ntawd, hnub ntawd mas wb yeej laib kiag ib leeg 4,000 lab no yom. Ub, yog kawg mas niam Vam Khwb, yog tias koj kam no ces wb rov qab mus dua xwb tiag. Rov qab mus thov thov, mus khuj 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 kom Malaysia Hlwb rov qab kam qhia wb xwb tiag. Kam kawg ho. Rov qab mus dua yom. Wb mus txog yog tsis kam ces wb mus tso yeej tsob ntoo kiag na yom. Mas xav mus, zaum no yog nws kam mas rov qab qhia kiag mas wb mus yuav thaum sawv ntxov na. Neeg twb tsis muaj lej yuav tas thiaj tau lej na. Txhob yuav ntawm neeg hauv nab lej qub ntawd. Wb mus yuav tus hauv nab lej Nplog tshiab, Nplog na. Ntawd mas neeg ruam ruam yom. Noj mov tso mam mus yom. Niam Vam Khwb, es dab tsi ne, kuv noj thiab, koj tsis tso diav rau kuv li ne. Ua, ncaj qab. Es koj twb tias koj noj mov tag thiab koj tsis tshaib plab no cas koj noj heev luaj na? Xav noj qhiav ib xyoos no, tsis muaj qhiav noj, qhiav qhiav. Yog wb noj ntsev thiab peb nua, peb nua twb tsis muaj noj thiab noj ntsev. Xav no kuv tes mov tag nrho. Tsis noj mas ob leeg, tsis noj thiab txaj muag. Mus ces mus xwb tiag niam Vam Khwb na. Nqa mov tso mam mus. Saib koj xav tias mus hnub twg xwb tiag. Ub, mus tam sim no ntag ho. Tam sim no ces pais xwb mog. Ces kav tsij noj mov tso. Noj mas. Muab diav kuv thiab mas. qab no yom. Kuv ces qhia dhuav tag kuv tsis hnov qab li os. Kom noj tus plab tshaib kom txhob tuag xwb. Ua ntxag puas nyob? Niam Vam Khwb cov koj nug rawv Vam Ntsuag xwb na. Koj yuav qhia Vam Ntxawg tias wb mus thov lej tom Malaysia lawm ces Vam Ntxawg tsis pub kuv mus. Yog qhia, yog nyob no ces kuv xav pom Vam Ntxawg ib nyuag thiaj muaj zog mus ho. Kuv niag txiv nyob hauv txaj na, nag hmo nws ua hauj lwm ib hmo nkaus sab sab pw tom no tau sawv li. Sim mus xauj koj ntawd na. Ua niam Vam Ntxawg, niam Vam Khwb, tsis mus kom sij los rau siab noj mov kom muaj zog yuav mus thov lej tom Malaysia lawm xwb os. Twb xav pom ib muag ne. Xav pom dab tsi na? Kuv tus txiv tsis yog koj tus, koj xav pom dab tsi na? Ntshe pw tau tej me nraug ntxiag xwb yog koj tus Vam Ntxawg. Yog qhov nraug ntxiag qhov twg na ua qaj loj li loj, qhov nraug siv lais xwb. Tsum na, yog koj mus ces kuv tsis nrog koj mus tom Malaysia lawm na. Ub, yog ntawd ces rov qab mus thov lej tim Malaysia lawm dua yom. Pais mas. Wb pais tam sim no, ntsia koj lub rooj ces wb pais. Pais, yog ntawd ces npaj mus. Ub, zaum no mas kuv xav tias wb yuav tsum raug xwb li. Tau 400 lab xwb. Tej niag qhiav, tej niag qhiav thiab tej niag mov ntsis dej no ces tsis noj noj li os. Mus ntsia txog no xwb pais mus pais. Sawv los, koj txhob xav mus xauj kuv tus txiv na, kuv paub tag tias koj lub niag pob tw ntev koj tsis xav sawv koj ces xav mus saib kuv niag txiv xwb mas. Pais mas. Neb mus dab tsi os? Es, niam ntxawm Vam Khwb yog, koj twb tuaj thaum twg na? Os, kuv twb tuaj puag ta thaum neb hais tias neb yuav mus thov lej tom Malaysia lawm no. Paub tias nws tuaj. Ub, niam yau, wb lam hais ntawd xwb tab sis wb rov qab mus xyuas tsob niag tshuaj zoo kav cees hu i ho, koj nyob twj ywm koj txhob mus. Yog mas, thiab niam yau, peb seb muaj muaj phim nyuj vais thiab muaj muaj tsov, muaj muaj dab poj ntxoog thiab muaj nim no twj kum, muaj muaj tej niag liab tej niag cuam, zoo ntshai os. Koj nyob twj ywm. Yog mas yog. Thiab koj yog Hmoob Meskas koj los txawv teb chaws los cov niag tsiaj ntawd tsis tau swm koj lub ntsej muag ces lawv tsis paub ces lawv muab koj caum ua cas wb tsis lav os. Yog koj, yog koj nyob twj ywm na. Tsis kam kuv mus thiab ho. Yog neb tsis kam kuv mus ces kuv mus qhia thoob zej thoob zos kom lawv paub, lawv nrog neb mus thiab. Koj niag niam yau lam es xav pab qhov muag xwb tab sis lub lub ntses kawg a, yog tsis pub nws mus tsav ntses, mus qhia rau zej zog, lawv twb thov wb ib leeg, tsis wb ib leeg muag tag nrho zej zog muag ces wb tsis muaj nuj nqis thiab os. Ces muaj phim nyuj vais mus cov roob ces wb coj nws mus thaiv tsov thaiv phim nyuj vais. Niam yau, yog ntawd ces mus mas, wb kam kawg mas yom. Pais mas, tib cas los, tib cas los koj yog wb tsev neeg ces koj pais mas. Peb sawv daws mus kom peb peb leeg raug lej peb thiaj li tsis noj mov ntxuj qhiav los. Yog, wb tsis noj yooj yau, wb noj qhiav tau ib, noj ntsev tau ib xyoo no. Yog mus txog mas hais zoo mas xyov thiaj kam mus lej a. Yog mas. Ua cas na? Niam ntxawm, koj qhov muag dig los cas na? Kev zoo li zoo pem no cas tsis los pem no, tseem los qhov no kom wb ntog na. Niam Vam Khwb, twb yog tias maj maj os, es kev nkhaus los tsis nkhaus, lav ncaj xwb mas. Mob mob. Ua mas, cas qhov muag tsis pom kev cas? Kev qhia. lawm paub seb kuv ntag kuv sawv los na, kuv xav tias ntshe neb pom dab neb sib khawm neb ntshai no kuv thiaj khiav thiab ntag los. Ntxub sab plaws tiag, lawm paub seb xav qhuas ntshe koj pom phim nyuj vais los koj pom tsov koj thiaj nkaum lauj. Wb ntshai tag, ntshai tag, rov qab mus dua. Neb mas ruam dhau. Ruam no kuv poob plig tag. Muab, thiab no ces kuv ua ntej na, koj ua ntej koj ruam ruam. Yog muaj tsov muaj phim nyuj vais. Phim nyuj vais quaj los. Tus ntshai tiag tiag li, xav mas quaj nrov vij vwg. Txiv loj, tom nej tias tus ntshai tus ntshai tiag tiag li. Khwb, thov khawm koj thiab. Ntshai dhau. Kuv ntshai na. Koj paub tias, ub, yog kuv yog txiv neej ces ntshe ob lub mas thab ya tag li os. Yog pab dev, yig ces txias txes xwb. Nrov loj loj na, ntshe luag pom peb los. Ntshai tsov, tsov los tsov. Nws mus txog cas muaj ib tsob ntoo ntawd na. Tsob ntoo no nws muaj ntsis lem lem, Malis Xeem Hlwb ntshe Malis Xeem Hlwb tsiv los nyob ntawm tsob ntoo ntawd pob. Ua tsis yog na, qhov chaw no tsis yog Malis Xeem Hlwb tsob ntoo nyob mas tab sis mas ub, ntshe Malis Xeem Hlwb muaj nyiaj nws ua tsev tshiab nws update nws tsob ntoo. Es nws muaj nyiaj ntshe nws muab av txhub tej no cog nyom lub tshiab tawv tag li yom, txawv txawv yom. Koj tsis pom nws tseem ua ib lub farm ntse thiab cas? Muaj cov dej tod nqhis dej. Peb mus thov Malis Xeem Hlwb. Niam Khwb, cas Malis Xeem Hlwb tub nkeeg luaj tej no quav nyuj plug tsis tu yom? Tsis tu tus tsev ne, tab sis hu nyob hauv tso. Sawv daws hu hos, txhob cog mas hu thiaj tawm los lauj. Hu yog tawm los mas txhob cog. Koj hu ntej. Malis Xeem Hlwb, Malis Xeem Hlwb. Malis Xeem Hlwb! Malis Xeem Hlwb! Malis Xeem Hlwb! Tawm los, peb nkag pem xwb thiab txiv Ais Paum tuaj os. Yog kawg, wb nqa cov txiv Ais Paum thiab nqa cov peb xib tuaj os. Tawm los. Ub, cas Malis Xeem Hlwb tsis tawm na? Ntshe nws tseem mus theej yeeb los. Ub, tej zaum ntshe nws tseem hloov khaub ncaws xwb. Koj paub tom kuv hais ntawd nws daim ncauj dub nciab lauj. Zoo li cov neeg quav yeeb hos. Yog kawg yog. Ua niam yog xav ntshai, zoo hos. Neb nqa pem xij thiab txiv Ais Paum tuaj rau kuv los? Thab niam yog, twb yog hais tias, twb yog hais tias, Npaj Ib wb mus es koj qhia lej ntawd, wb mus yuav lej na, twb raug kiag na, tiam sis mas nws tsum tom nws hauv lab muag lej ntawd na, nws nim dag wb tias tsis raug, es nws tias nws yuav tsis tau rau wb no mas nws txawj dag sab plaws na. Wb paub kawg qhov tseeb tiag mas tej zaum nws yuav raug tab sis mas nws nyiag wb qhov nyiaj ntawd nws dag wb yog niam mas ntxawg yog. Yog mas. Kuv twb hais tias kom neb tsis txhob tuaj lawm ntsib kuv lawm no ne, kuv tsis xav pom neb lub ntsej muag. Yog hais tias tsis yog nqa txiv Ais Paum thiab nqa pem xij tuaj na. Niam Khwb, niam Khwb yog koj txhob ntshai, nws yog tus zoo zoo, nws yog tus nrov koob nrov npe tias hlub hlub tib neeg no. Txhob ntshai, txhob ntshai. Nws di nyob los dub, nws haus yeeb di nyob thiab dub xwb, nws tsis yog dab. Es koj muab qhov chaw no ua txawv txawv wb luag tsis paub yog, yog. Yog mas. Twb yog hais tias muaj ib tug tsiaj loj na, nws sab tes mas ntev mus nkaus no na yom. Ces nws tuaj muab kiag kuv tsob ntoo kaus thiab kuv tej av no kaus tag ces kuv thiaj li mus yuav kiag tau tsob ntoo tshiab no coj los mus cog rau kuv qhov chaw no lawm ces tam sim no tsob ntoo tshiab no yog kuv lub tsev lawm na. Es wb thiaj xav tias wb rov qab tuaj thov kom koj rov qab muab ib zaug rau, thov ib zaug ntxiv yom. Thov koj mas. Qhov uas neb yuav lej tsis raug ntawd ntshe yog vim neb muaj niam ntiav dhau lawm es neb thiaj yuav lej tsis raug. Kuv tsis pab neb lawm na. Txij no mus, neb yuav mus khaws quav qaib quav npua, qhov twg los noj los kav liam neb, kuv yuav tsis kam pab neb ntxiv lawm. Es Malis Xeem Hlwb, yog koj tsis kam pab wb no ces, koj pab ib zaug koj tsis kam no ces, ces koj pab tus no, Tus no yog kuv tus me niam yau na. Kuv tus me niam yau na, nws lub qhov muag es xav paij, nws txom nyem kawg, thov koj pab nws, thov koj pab nws es, koj pab qhia lej rau nws yom, es kom nws raug lej, kom nws dim nws txoj kev txom nyem no. Yog mas, nws txom nyem os, nws lub qhov muag es xav paij, neeg saib tsis taus nws li os. Yog niam yau thov no mas, thov no kom nws pab. Malis Xiam Lwm, thov koj. Txhob tshee tshee pab. Pab. Thov koj, thov koj qhia lej, peb yuav lej kom raug, thiaj li muaj neeg saib taus kuv. Yog kawg. Yog mas Malis Xiam Lwm, thov koj pab kuv tus niam yau mas. Yog mas Malis Xiam Lwm, koj twb yog neeg siab zoo, thov koj pab nws mas. Wb mas zoo tes zoo taw zoo qhov muag, es koj pab ib zaug ces wb kuj tsis tu siab rau koj thiab, tab sis koj twb tseem tsis tau pab nws ces thov koj pab nws kom nws ho raug lej kom nws thiaj li tsis txom txom nyem Malis Xiam Lwm. Yog hais tias nej cov tib neeg nej ntshaw nyiaj thiab xav tau nyiaj mus nej, yog li ntawd kuv mam muab ib co game rau nej play. Yog hais tias leej twg yeej tus lub game no no ces tau 1 lab dollar. Nej mus tsev, tag kis nej mam li tuaj dua. Nej yuav tsum hnav khaub ncaws zoo ib yam nkaus tuaj xwb na. Kam kiag yog nkawd yog. Kuv seb kuv yog hais txog leej game thiab play game tab sis kuv kaj kaj leej game nab noj qav nkawd. Kam kawg. Yog mas. Ho kuv txoj leej game Free Fire. Ho kuv los kuv yeej hais txog leej game thiab ces kuv tsis txhawj li. Leej game Mobile Legends na, kuv ces yog ib tug keej number ib hauv. Yog ces peb pais yom, peb mam li npaj, kuv kom haib tag kis peb tuaj ntxov, tag kis peb mam li tuaj. Ces pais os, peb mus os. Niam kwv, yog tias neb tau kiag 1 lab dollar, neb yuav coj mus ua tsi na? Kuv los, kuv coj mus ua kiag lub tsev kaum xab thiab kuv muab kiag ib nrab ntau hlawv kiag coj mus ua ntej rau hauv dab teb hauv kuv lub thaj nab qha hauv, ces hnub kuv mus txog hauv kuv thiaj tsis txom nyem thiab kuv coj mus yuav qhob peeb ntau coj los thaij thiab kuv muab yuav ib lub tsheb li vauj rau kuv tus vam khwb. Es niam yau, niam vam khwb yau koj ne? Kuv los, yog kuv tau kiag 1 lab dollar ces kuv mus kiag tim Kaus Lim ces kuv lub me nyuam loj ces kuv mus muab hlais tawm kiag ib qho ho. Kuv muab muab cag ces kuv mus hlais kiag kuv tus caj ib qho tawm kom kuv txhob muaj cag, thiab kuv mus kho kuv lub qhov muag thiab. Kuv yuav mus hlais kuv cov tawv plab los mus ua kuv lub qhov muag kom nws zoo nkauj ib yam tias sab no nws muaj sai muag, ho sab no tsis muaj ces kuv mus hlais kom nws txhob muaj, ces kuv yuav mus kho kuv tus kheej kom nws zoo nkauj sexy. Es niam Vam Ntxawg koj ne, koj yuav mus ua dab tsi os? Yog kawg, koj ua tsi na? Ua yus, nkawd tej twb tsuas cav mis loj zoo nkauj xwb koj tseem muab hlais kom me ua koj ruam dhau niam Vam Khwb yau, tau koj los ua Vam Khwb tus niam yau yom. Kuv li kuv tsis ua li neb ua. Kuv li, kuv yog cov neeg hlwb ua lag ua luam, kuv yuav coj mus ua lag ua luam. Kuv yuav coj mus ua ib lub farm qaib thiab ib lub farm ntses. Kuv yuav mus tu qaib tu ntses, thiab kuv yuav coj mus yug qaib, kuv yuav muag quav qaib. Nim no leej twg los coj mus ua zaub noj lawm xwb. Leej twg yog hais tias ua zaub tsis muaj quav qaib mus rau ces zaub tsis zoo, ces kuv yuav muag quav qaib thiab kuv ua ntses muag thiab ua qaib muag xwb. Npaj no tiag tiag li 1 lab dollar tiag coj mus tu qaib, tu muag na, tseem muag quav qaib quav npua. Niam Vam Ntxawg mas npaj no tiag tiag yom. Lub xav mas, koj txawj ruam tiag tiag li sim neej no na. Twb mus ua kom tau nyiaj ntau es los ua neeg hais xos muaj nyiaj, neeg nplua nuj kom luag tej saib taus los tseem mus yug qaib yug os koj ces tsis tas mus ua kom tau nyiaj ntau ntawd ces mus yug qaib yug os mog. Niam Vam Khwb, niam Vam Khwb yau, kuv yuav coj mus ua cas kam li kuv mog. Zoo dua qhov koj coj mus hlais mis hlais ob ceg os, ces tsis paub txaj muag li os. Es yus tej niag xub ntiag na yus tseem coj mus rau lawv pom thiab na, es tseem coj mus rau neeg mab neeg suav pom, tseem muab hlais tawm. Tsis muab koj los thuam kuv thiab lauj, neb niam loj ntawm koj na. Kuv mus ua cas kuj xav kuv ua cas mob koj siab luaj thiab, kuv mus ua zoo nkauj xwb na. Ua kuv cov qaib ho ua cas rau koj thiab? Kuv lub thav cas ruam luaj, kom neeg tsis vam meej li os. Koj ntse los, koj ntse los? Ua cas koj twb mus Amelikas cas koj tseem los yuav Vam Khwb na? Koj ho los ua lub niag neej npab nuj ntsuav tim no na, khau khiab los rau khau khiab xwb na. Ntshav sav, niam Vam Khwb yau, koj tseem tau kuv qhov ntshuaj ntshav kiag thiab. Ua cas nej ho tsis tau ua tsi koj na? Ob niag ntsej muag, cas nej ntaus kuv mob tag mus no na? Ob niag ntsej muag, cas nej ntaus rau kuv mob tag mus no na? Niam Vaj Khwb, niam yau, zaj niag tes yog koj ntawm koj sab plhu. Niam Vaj Ntxawg ntshav ntsug liab vog. Niam Vaj Khwb, koj ntaus tsov kuv, kuv twb tsis ua cas. Koj tsis ntuj, koj tsis ua cas, koj qhov muag ces ntuj ntsuab xiab xwb os niam Vaj Khwb. Yog mas. Hello, haib yam dub doog, haib li haib xiav lus xwb os. Tsis muaj iav na, tsis muaj iav na. Mus txog tsev kuv saib kuv qhov muag tseem dub mas kuv dub kiag no na, dub tshaj kuv no na. Niam Vaj Ntxawg, niam yau mas niam Vaj Ntxawg ib mas. Nej cov nqaij tsis them mas os. Yog kuv cov, kuv muaj tsis ua cas li thiaj li os. Ua cas na? Ntshav ntsug. Niam Vaj Khwb, kuv pom ntshav ntsug. Kuv nco nco Vaj Khwb. Qhov ntsug thaiv txog txog los? Ntshe kuv xa nws koj qhov ntsug ntshav, koj hniav lov tag nrho lawm koj no ho. Tseem kab nroo Vaj Khwb rau wb thiab na has. Niam Vaj Khwb, thov nej zam txim kuv, kuv hais. Kuv pom ntshav ntsug no ces kuv nco txog, kuv nco nco txog Vaj Khwb thaum ub sib cog lus haus ntshav ntsug. Mob dhau los, hnub no ces ntshe tag kis ntshe qhov ntswg o mus nkaus qhov ntswg ntswg xwb los. Xav kom tag kis peb mus kiag, mam li xiam lwb muab kiag cov kem mobile legend los rau kuv, los rau peb ua xwb mas kuv yeej tsum yog tus yeej tau kiag ib lab nyiaj dollar xwb ntag. Ua tsaug zog tso, tag kis yuav npaj ntxov, sib ntsuas zog ntag na. Muab siav ciaj pauv siav tog kom tau ib lab nyiaj dollar los kiag ntag. Ob niag niam Vaj Khwb no mas kuv tsis tseg kiag ntag. Ntaus kuv sab tag mus no, ntshav ntswg los ris su no xwb. Pw tsaug zog kom tag kis sawv ntxov peb mus ua game tso. Tag kis mas kuv yeej yuav tsum yeej game kom kuv yog tus yeej xwb xwb ntag, kuv thiaj li tau ib lab nyiaj dollar coj mus hlais kuv li tawm plab thiab mus hlais kuv li mis tawm thiab coj mus liab kuv tus aib dam kom nws hlub kuv tshaj no thiab nws npawj nqaij kuv tshaj qub. Tag kis mas kuv yeej tsum sawv ntxov npaj npej niam loj thiab niam Vaj Ntxawg ntawd xwb ntag. Pw tsam tag kis sawv lig lig. Ub, tag kis xav kom Maly Xeem Hlwb ua game nab, noj qab no kom kuv yeej xwb, yog kuv lub game ntawd mas kuv keej keej kawg mas kuv yeej kiag tau kiag ib lab dollar mas kuv coj los ua kiag lub tsev kaum xab rau kuv tus me Vam Khwb nyob thiab. Kuv yuav kiag lub tsheb li kauj, lub tsheb plas doj haib rau kuv tus me Vam Khwb tsav. Zaum no ces yuav ciaj neeg muaj nyiaj tiag lauj. Kuv yuav tsum yeej xwb, kuv yeej ntseeg tau li ntawd. Kav tsij pw tso, tag kis ces ho tsis hnov npaj ntxov. Tsam tom nws yuav mus qaj qaug nyob, tag kis mas nws tsim los mas kuv twb lawm kuv ntag.